No se trata de vivir en las sombras. Se trata de hacer que tu luz nazca desde dentro, sin depender del reflejo ajeno. Recuerda, el silencio no es pasividad. Es una afirmación poderosa de autonomía. Es un grito mudo de autodominio. Es la forma más pura de autoridad personal. Imagina entrar en una sala sin decir una palabra y que tu presencia imponga. Que tu historia no necesite explicación. Que lo que hiciste hable más fuerte que lo que jamás podrías decir. Ese es el poder del silencio estratégico. Habla menos, haz más. No declares, demuestra. No expliques, encarna. El mundo no necesita saber lo que vas a hacer. Solo necesita verlo. Cuando ya sea